Kwrak sal December talni 6 salmari TRLM ni luajimung bai chwla tei bwrwi rokni bisingo lukurokni mokolo baksa khe uansukma tubuna bagwi bicycle rally songchajakkha Monu Bazaro. O panda chengjakkha sarikni dam 3 tamma hai jorao Monu Bazar class 12 rwng nokhlani simi bwrwi lombor lahar kotor twi khe Monu Bazar guri kiting khaiwi haino hai Monu Bazar class 12 rwng nogo phaiwi mwthakjakkha. O rally o manjakkha TRLM ni kwbangma adong tei adongjwkrok tei Monu Bazar class 12 ni rwng swrwngnaijwkrok. O rally ni naharmung wngkha omo soksukya swkangno bwrwi bwsarokno kai rohorjakmani tei nukhungni hamjwkrokni sakao bwrwi bwsa bao hwnwi borokni sakao satok pitok khaijakmano kebengwi. O salni pandao o kokrokno sawi khwnarikha Satchan Amchai Hamkrai Bedekni Livelihood Coordinator Joybindu Saha. নারী পুরুষ ভিত্তিক বৈষম্য দূরীকরণের জাতীয় অভিযান, সারা দেশব্যাপী এই জাতীয় অভিযান প্রতিপালিত হচ্ছে। 25শে নভেম্বর থেকে এটি চলবে ডিসেম্বরের 27 তারিখ পর্যন্ত। এর অংশ হিসাবে আজ মনুবাজার মহিলা ক্লাস্টার বহুমুখী সমবায় সমিতি তাদের ব্যবস্থাপনায় সাইকেল র‍্যালি, অংশগ্রহণে মনুবাজার উচ্চতর বিদ্যালয়ের ছাত্রীবৃন্দরা। বার্তা একটাই, একটা আদর্শ সমাজ তৈরিতে পুরুষদের পাশাপাশি মহিলাদেরও সমান অধিকার এবং সমান অংশগ্রহণ। আর আমরাও একটা আদর্শ সমাজ তখনই তৈরি করতে পারবো যখন নারী পুরুষ ভিত্তিক কোনো ভেদাভেদ সমাজে থাকবে না। এবছর এটা শুরু হয়েছে, প্রতি বছরই তা প্রতিপালিত হবে এবং প্রতি বছরই সেই একই বার্তা রাখবে আমাদের স্বসহায়ক দলের সঙ্গে যুক্ত দিদিরা, যে নারী পুরুষ ভেদাভেদে তারা পিছিয়ে নেই, তারাও এখন এগিয়ে এবং সমানে সমানে অধিকারের মাধ্যমে এবং সুযোগের মাধ্যমে তারা এগিয়ে যাচ্ছে, এগিয়ে যাবে বহুদূর।